Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Rafael nga napoluan. Iti may ikadwa. Ano may ikadwa? Iti may ikasangapulo ket dua nga aldaw. Dear Manong Nemi, sumagmano itan nga aldaw Manong Nemi kasla masulitak nga masapang nga agawid sa Diabalay. Kas itidayta nga aldaw Manong Nemi or orno sa kundi kiti gamit ko alas 5. Dati-dati Manong Nemi kat magagaranak nga agawid. Gabot ta kailiw ko nga makita manen ti asawak siyempre. Ken kailiw ko nga makita makaayayam ken makasarasarita Manong Nemi ti anak mi nga ni Joy. Nilagring nga asawak ken ti anak ko nga ni Joy. Adan bukod mi nga balay Manong Nemi. Ta siyempre idi asawaek nilagring at akalen ti ornong ko nakabalay ka mga dagos nilagring Manong Nemi intultuloy nan ti saanen nga nagtrabaho manipod idi impas ngayon ni Joy ket kunak kang kuana ngawan sa baling aramidan na no saan nga mangtagibi mangaywan mga sikaso kini Joy mga sikaso kanya ken mga sikaso iti anak ko iti anak mi Manong Nemi agpakada kadakwada nga gina nga sumrekak iti opisina sakto met agawid nga masapa idi ngayon kadagito yan Manong Nemi kaslalim mamiis tiriknak iti asawak chat amon o apay ket gabuta saan ko nga sa anak pa lang nga tumakder naman pa na ipaknikon digiti gamit ko idi umasadig nilanto kanya pare Rafael kupad Dada, gawitan. Tutuloy pa lang. Kang kalahin kang maladlado nga rumora. At ang sakit ururayam. Dadalangin sa nga nakarwar ito. Nakadayo na ganit ka opisinaantan. Apin nga takas to pare. Da problema kay. Problema? Bakit no matalak mo no mabalim mo italak kanya ta problema kumpadre agad pakit nga saan yung sanga dito Luhed mo nadama mo mo kang lugar nga ka naimas ti mapulutan nabayagin nga saan ta nga nagsango iminom tinsala na uti nga nagsango tang minom kiti pa bunyag mo idi inanakot ti bunyag ni Joy dakita ni Joy marutumanan talo agupaton tunong umaya sumarunong pa nag-birthday na. Kadam-kadlangan niya. Kaslay di kalman lain. Takil gaya mo, no? Patugayan ni tawon na ti anak ko ti bunyag kang kumpatre. Dede ti na uding ko nagsamot Kaya no da problema, kaya di mo pala kahit agawin. Dakar din. Naimas ti pulutan sa diyay. Kasi ka na Kasanot pa nagawin mo. Agit kung nakak ni kumadre mo at ibagak nga manatawak nga gawin. Mandama kami nga inom ka nagpulpulutan Manong Nemi. Exotic food.
Dahil di man daw ko kursunada kami ni paring Lando. Sumid lagaya mga 20 putot mo, ha? Imun una ka nag-asawang MC ka. May masala putot ko, tuwakin kan. Asid gan kami pare. Pa mga ano, 1 year and 4 months, di inauna. Sakbay ka naganak. Ti bagat ko, kumadrem. Iti may kaduang anak mi. Ngayon ti problema mi tati kahit ko mamuan. Pare, abi nga tanga, napukpo ko matan ti urge ko kinilagri nga asawa. Hana? Siga man pala yung tinakangagak ti kasta. Katubing mat pa nilagri nga, napintas mat. Okay, nubing. Ngayon, kasi lang ti pa nagkita kit lumalaan. Kumot-kutong kami. Baka damot sakit na. Nung damagig, awang ko na naman. Loko ka, kumpadre, masapol, ang pasublim ti dating urge mo kinilagri nga baka mo. Meaning, samon nga patpatag. Nabayagan nga tsak ko. Nabayagan nga saan kayo nag-sex. Nabayagan. Hanggang kakaida, aman. Ngayon mga slawang pulos gagar ko nga mga rakop, mga bisito kayong kuha na. Dakka lang at agos, dagsang nagpaso ta problema para eh. Madi masapol nga sumblihan dati nga sweetness mo kayong kuha na. Hangar reklamo no sa mong pagustuhan. Hamad. Ada kasla, ada dapat kita kayat na. Tanong mo mailiwag, may tibagi, kasi mapilpilit. At naman laking kuha ng rod, mapilpilit. Kasarita misuna, pasublihan na dating pintas na. Kasi nasampay nga nabanglo eh. No, hindi kat managdigos nung astang rabi eh. Ita kasla kasulit na nagdigos. O natawang matinti interes mo ngamin kang kuha na di. Sila na tanay. Namat Sang nga tamat pare. Pagsaritahan nyo rito nga banag. Ano kung matibagag karot kang kuha na? Ibagag nga aglamlami isa kang kuha na? Iti kastang ibagbagan pare, kasla mo lang ibagang kayat mo ti mangala iti kasukot na. Saan lang nga kasukot? Kasukat. Pare, jak kanunungan deta. Akong padreta ng jak kanunungan deta nga rantam eh. Jak may advice. Nga itutuloy mo ti kinalamis mo king kuha na. Ti advice ko pare, pasubliam ti dati. Kasi anong orat ba pasublik? Kat kasta matirik na. Kataro ko balata Agkam. Awang nga rin ti urge ko. Kasi lagsapsapol akong ti sabali. Sapo. Ti advice ko, kumpadre, saan? Saan kang mga ala ti kasukot na? Wano kasukat na? Ngam kurso na nakda dyan nga mabayo. Ayun na, Diyo. Nadya umin-inumat nga agpulpulutan. Agpulpulutan ng isisuna. Exotic. Pangaramatan ng arodata urge na. Naumat ti kadwa na. Kadwa eksa. Timak berak mo. Ush! Rafael! Mapit lang. Kurso na ata kisuna. Hi. Abi nga mesa ka. Gamutaw ang kaduwak. Correct. Agmemesa ka gamutaw ang kaduwam. Gamutaw ang kaduwam. Mabalit ti makikadwa. Why not? Abi, adangat ganas mo nga umininong nga umat kaduwam. Abi nga masitik ka. Tapno kat kaduwain ka. Ikasanong nga rin ti kaduwam. Babaamon. Ang magusto na ito yung pulutan? Dahil mas kami ni kursunada. Yung pa kung saram nga rod. Nagsapsapulak nga rod eh. Karen tinagan ko. Siya ka ni Rafael. Tim magderak manong name yung tim magdermet kat nagraip dagi na kulap mi manong name sa ako kinidayan kimidday mo. Sana kat inruwarti dila na manong name sana dinilpatan. Dagi di bibig na.
Oh my God. Sabali dato'y na marikrik na ko na. Nagaw-awi din nga di na oras ni Lando manunay mi pinanawan na klatan. Kit gapo ta mailiwak, tanabayagan manunay mi nga saan ko nga tinagikuha ti asawak, tanapukawan ti urge ko. Ngayon ni Karen manunay mi nagpigsa. Opo, numabalin lang ko manunay mi. Kadada kami ni napintas sa kuntawoy. Nagtungpalan naman. Inibaga kang kuha na check-in kami nagtungin. Kat dito ay manong naming nga napasamak, ti muna agundaway, apanang gulib ko, sagrado akalay sami kinilagring. Agkalaingan kami manong nami, agka-sex team kami kinikaren. Nalaing iso na manong. Nakalalaing. Adadupay ta amunang siya. Abay nga manugot ka. Nga niya. Nga may taritoy. Ada asawa ko. Kailangan niyo kumano ada asawa. Ako man tipanggap ko mga agaw keng kuha na. Dati nga ramid mo di kastoy? No. Italayang. Si kalayang tuming kaduwa nga lalaki di biyak ko. Madlaw ko eh. Imuna, nimbilang ko ang first love ko. Ngam sinaktan na. Adadang nakiasawa ti sa balay kami ti siyak. Kinaykayat na ti green money, $50 peso. Kayat mo sawin, nakiasawa ti Hawaiana. Adadya Hawaiian. Nagpraktikal. Kinikit na ti adamang tawin kang kuha ng mga danon iti Amerika tapno matulungan na ti pamilya na. Nasakit. Talagang nasakit. Nagtatrabaho ka? Yeah. Mga pabisina. Ano nga pabisinahan? Treasurer's office. Government employee. Yung ganik ititibagik ng sana kong nga gayan. Ngayon manipuli tayo makikita ka. Nga naman yung makita nga siyak tigit kita. Isuday toyin ko na. Kaya lang, nadaan kami din ti asawa. Nagkasagana ka mang paano ti asawa. Tapno si kakin siyak tagdan na. No. Diyan kaya't nga dagsaga pagapulangan niya. So nga, sa mga ramid ng Rafael, kakaasim at pamilya. At anak yun, anda may isa, ako patuntawan na, babae. Mom, dito yung harap ti problema kay. Ininot nga napukaw, ti urge ko iti asawa. Tapay. Tsaka mo. Kung kunakarod kat maumagayam ni ayat. Saan nga ayat ti mauma? Jerik nam. Kawin. Awanin ti marik na kaayat iti asawak. Nako, nakakasim at huwag. Nanarunay tatin di matang katibiyag ko, Karen. At aking katiragsak ko. Wag. No. Tapi bagam ti huwag. Di mo kanikayat? Nasikan ti katinnak? No. Sa mga ramidan, Rafael, please. Nagpadpada kami nga babae ti asawam. Kahit numasaktan ngay. Kahit na ipagadak kang kuwana. Kahit palubusan na. Mayat ka. Mabaling ka din nga saan nga dito pagsalitaan, ha? Ha? Nakainanakan. Alam mo na. Nagpapasta tinagsak, Rafael. Gamot na bayakin ka kay Lily ko. Nga daka sex ko.
And I love you, Rafael. I love you more, Karen. Sa kaitan ti patpatek ko. Oen manong nami daydin tinangrugyan ti relasyon mi kini Karen. Oen, masansan maten manong nami nga marabiyanak nga gawid. No idi kat sardampay laeng. Itangat marabiyanak ko. At dapat lagi di kontahoy manong nami nga governate kami. Kat parbangonan uno agsapan no agawid ak. Nga mapanak laeng mangan kay nagdigos sa agrubwat sobre kag tumanin to bisina. No Sabado ken Domingo manong nemi agpadpadang bakasyon mi ken ni Karen agpaspasyar kami, ag-beach kami, ag-shopping kami. Ket siyempre, agpapas kami tiragsa. Aw man ti mauray ko nga reklamo ti asawak manong nemi. Nakas ka rin na doon mga babae ko mga salangadan da ka, no apay naladaw ka nga nagkawid, apay kasto. Kaslawan anyaman na ta kanya. Uno kaslawan anyaman na kengkwana manong nemi nga maladawak. Uno sa anak agaw-awin. Ngayon ti anak ko manong nemi ti nagsaludsod. Daddy, anak, apay nga, mamano kamantan nga makit-kita. Apa nga manong ibagbagam? Kadada ako ni. No, oraраyin ka ti rabi, ang kamauray, makaturog ak to. Nasaludsod to kini mami no simbangpet ka. Simbangpet ka ano nga nasapa. Tunukan, ang digos ka, mamikat ka, pumanaw ka ang tumanin, maturog ak to pa'y laeng. Daddy, anak, nabayagin nga ko, saan ka nga nakita ka ni mami nga, naragsak ka. Saan tayo nga kukuyog nga mamano ka itimol? At saan tayo nga mapan makimismisa? Dati di adapuot ko, nakaragsak tayo. Itamat tan, kat saan matan? Nagsangsaang itagno ko. Anak, salad-sudak ni mami, apay matan nakasto mami ko Anak, sungbat ni mami. Sungbat na, kapukano ti trabaho. Imanto kano ti trabaho. Ang overtime ka kano. Tapno at na dumadlat kwarta tayo nga. Maorno, para iti panagbasak to. Kasi ti pagbaga ni mami. Nga mapa, daddy. Joy, iba't patig ka, anak. Gabot ang arot na siyak ti amam. At nang spagarigan ta, saan ka may bayan? Suportaran ka. Itad ko amin ang kasapulang. Oreta natalgad mo dito nga balay. Dito'y kayo kini mami. Suportaran kayo. Itad ko amin ang kasapulan nyo. Nanaro na kayo ka. Hindi ka maawatan, daddy. No, dinakman makikita, iba't patig kalata. Tano maturog ka, kat sumangpetak, kikisag naman no ka. Ngayon tikayat ko agit, kagidan tayo nga mangan. Tikayat ko agit, kas di dati, nga makitak ti kinalailo yo, kini mami, nga sumar kayo ti silad yung makikita nga karkargahan na kani karkargahan ni mami. Kasla idi. Ba? Karkargahan na kani ni mami. Nag-aayam ti nga talo. Nagkasweet kayo. Nakitak pa yun at panaginarakop yun. Panagbinisito yun. Nabayagin nga saan ko nakita ti kasta. Nakaragsak ta idi. Saan matitan? Napayin, daddy. Mawatam to, dun dumakil ka. Ngayon kaya't ko, tikas di, daddy. Nga niya? Di, daddy, nga naragsak kayo kay ni mami.
na nagsaktay amin. Mas asyanan ka ni mami. Ape, arat mapaspasama ka ni mami, mapi niya, masyang ka. No, madugtog talak no kang agsang-sangit. Kaya't nalaing nga iligad no ati panagsangit na. Sumrit na kwartoyo. Tugtog na ba't na ko Tunulukatan nan, pumpunasan na digit si Duana. Nakakasi ni mami. Kuna karod ka, saan yun, saan mo ngipatpating ni mami? Sinalot sa mong datakin ni mami. Saan nagkakanin ngipatpating ni ma? Dadi ko saman ko na naman, busy laing suna ko na. Saan natan ngipatpating ni dadi ko na? Yung ko na naman, ngaman ka no, kaungat na pa ni mami, ipapilit ko saan na kami ngipatpating kini mami. Daddy, anak, saan na ka din ngipatpating kini mami? Ipatpating kayo. Yung gusto ni mami, busy Ha? Kandila mabaling ngawa ni tado nga sa lodsod. Anak mo din eh. Hindi, ano ko ba na? Yan, ano ko ba na? Tuhan kinawangan tumanin. Makabaybayag tuman nga. Saan ka nga umay? Ala, saan ka nagsangit? Saan ka nagsangit? Manong na may makonsensya akmat. Tigas na sitwasyon di anak ko. Yung maruam to ko na. Kapag sila kayat kon manong nami nga din naan ni Karen. Sila kayat kon nga panahon dagiti agina. Awanan tinagsak ko katawad eh. Naipapilit ko tiriknak. Ipilit ko tiriknak. Ngayatek mo ti asawa. Nga pagpagabok ti anak ko. Diyak marami din. Nagpigsa di guyod ni Karen manong. E di na minsan nga pa nagpapasmamanen ka ni Karen. Karen, sweetheart, magastusan ta. Di siya nagbayad no minsan. Sinublat ta. Ano nga tanong, sumang petaklanan di malayo. Huwag. Hanga kanunungan siyempre, digiti parents ko. Masang petanak, unag din natakit si asawa ka. Mga natati apartment. Dadadangan na gastos. No? Mahal na apartment. Sadya ka nga sangpatan. Sadya ta nga sumangpet. Sadya ta nga umyan. Sadya ta nga agpapas. Talaga ka di nga nakasagana kamang panaw at pamilyam. Nga buta da kang katiragsak ko. Ang damat kang katiragsak ko. Rafael. Ngam na mabaling gadyak kaya't nga damasaktan. Hansang arahan mat siguro masaktan unay ni nilagring no ipakatak kang kuha ti amin. Ngagsarita ka mga nasyan. No palubusan na kalakid ta asawam. Abe ka di nga saan. Siyempre, dagiti legal nga asawa akit na uyong da. Dito ipalubos, ilaban da takalintagan da. Rautan da di kirida. Kadya kayat di mararaot. Dya kayat nga maipasimuda nga kirida na klain. Di kayat ko kit siyak ti sangpetam. Di kayat ko kit awan ti gulo. Sige. Nasingbit na sawak. Managawat. So, ang kasalitak to iso na. Ngamti mo na, mangkita ta pa lang ti apartment. Di mo sikat akin nagastos di balay, yung patagder mo. Ulongan mo't ni papanawag si kamot. Ayaw na, nakakaasibat ni papanawag. Agbati na sa diyang agina, kat suportara kita. Uy, itad ko kami nakasapulan da. Nagdangan ng gatot swaldok. Kat datatagdan na. Mapangkumalata sa sarong kanan na di anak ko. Ngayon di anak ko lang sa sarong kanan. Sabat nga rin mabaling alak anak ko.
Madimot lang una yun, pati dyan anak mo, kit ipanaw mo. Kandi nga dapat ipalubos si inana. Kan sambit kahit siguro di ubing, takay kayat na di inana ng imtisi ka. Ay nga balik. Tatsaan ka nga kontrol. Tagkaanak tamit. Sige. Basta may ka ma, nga siyak ti den naam. Siyak ti kaslalagal nga asawam. Kinagbalinak tong na siya at nga asawam, sweetheart. Tapos ang kantong maupuma, kang kanayan na to nga nabanglo, kang kanayan tulat nga naimas. Saan to nga kupas ti pintas ko, saan to nga maumaw ti baglo. Saan kas iti asawang ako na nga nakaang-angrag kada kimutungan. Sige. Nuwadan doon apartment, kapag yanan ta, kasaritak ton ti anak, kasaritak ton ti asawa. Tapos ipakadak, na panawak idan. Ini maamuan ni Lando manumnemi dahi nga panggap ko agwing-wing-iwing. Pare, nayaw-awan kan. Ano ngayaw-awan ako man? Amok tararamida, pare. Diba? Di magsasaon, masadinot, pakaragsakam, indiyan ka. Nung ito ti pakaragsakam, ayan tiragsak mo, diyan ka. Agtalinadak nga rin ti sidong nilagring asawak na umutan tiragsak ko. Alaman? Kaya palabusan na kangata, ti asawa. Palubusan na dayjay. Ipatpatig na. Kat gabot ipatpatig na nilagring. Amo makita, unada, if you love somebody, set her or set him free. Kaya daw kang kuha na ti wayawayak. Wayawayan na. Tadakin ni Karen tiragsak ko na. Sigurado lagi di mayad na dyan. Pahala ka mare. Ngayon baka agbabawi ka to. Agbabawi? Hoy. Agbabawi ka to. Naipatuloy mo dahil nga panggip mo. Ngayon saan ko ang tinangag manong nemi dahil pamalakad kan pamutbuteng nilando kanyan. Gabota talaga nga tarigagayak launay manong nemi nga da kamin kini Karen itegdan na gabota da ken kuha na tiragsak ko. Saan kun nga patpateg pa nilagring, saan kun nga kailiw isuna ni Karen di patpateg ko kang kanayon ko kahit iliw. Hindi nakakita kami ti apartment manong nemi kad nagtulag kami kini Karen. Inala kong deta gundaway manong nemi. Nga awan ni Joy tayo may inala ti kapsat nila kring. Inrubat ko di kita ruwatek manong nemi. Buy-buyain nak nagtasawa. Kahit mukha di nga tulungan ka? Rafael? Apay ko matulungan na. Kaya, ngayon di sa lutsud. Apay nga ruprupot mo, di kita arwatan. Panawan kayon. Tinalyaw ko. Your oray ko lang no anat reaction na. Kaslaw mo't anyaman naman. Ako mo't tumrim nga luwana. Panawan na kami? When? Mabangkon din na anti babae nga makarik na kitiragsak. I'm sorry. Ngayon sana nakaskidi. Lagring. Saan ka nga matpatek? Amok. Nabayagin nga amok. Nga sandak nga matpatek. Adan sa bali nga matpatek mo. Nga isot ayan tiragsak mo. Ngayon, no panahon na kami. Masyala kiti anak ta.
Kan kanayon nakasalsalod-sod ni Joy. Kadya kaya nagtultuloy ti liday ti anak ko. Initikit mo sa akin. Kayat ko, nga sakbay nga may mimpinsan nga panawan na kami. Kadkadan namon ti babae nga patpatig mo kinayan ti ragsak mo. Ato ko makidawakan ka. Mabalin, nasakbay nga panawan na kami nga may mimpinsan. Iti anak na. Kadagkidawakan ka. Kidaw. Uwen. Pagustuhan na nga damit, kaputa. Siyempre, pagustuhan, oray kita, nawayak tumatin. Mabali mo mata ko na yun. Barbaring kunak, nupat ganak, no anda pa'y nabatbating oray, sang kapirigis laing, sang kapiriging laing nga panang ipatig mo kaniya. Apa nga minipalubos mo kasto iti langam? Ngayon ka di tiga po na nuwaping inot, nga napukaw mo iti gartem mo kanyak, kin panagayat mo kanyak. I'm sorry, Lagring. Dinak mamabalaw. Dinak mapabaso lang yung pinsan. Mabalimit siguro nga salutsudan da kan tukeng ka. Api nga pinanawan na kanila kay mo. Anan to isungmat mo? Gabutasan kung ngay patpatag da asawak. Kunam to, apay. Kasanong amin nga, ipatag na kapit na asawang kat baybay amat tibagim, api kasamat ng tilangam. Kunanan to. Saan ka matkendi papabasulin kat? Alawan siyak taking basol. Siyak taking basol. Basol ko. Amok nga dumteng, tikas to yung kundaway, akid kidawam tiwayawayam. Muhin. Ikan ka tiwayawaya, akid kidawam. Di ba, wayawaya, tikid kidawam? Wayawayam, nga makidan na. Iti babae nga pakasara kami tinagsak mo itan. Edad ko dito nga waya-waya. Nga makidawakan ka. Please. Nanagsakak to lao na yan. Napatgam tikid daw ko. Sagbay nga panawan na kami kini Joy. Patgam kumatikid daw ko. Rafael. Natikid daw mo. Kidawak kang kat, ti sangapulo ket duwangal daw. Sangapulo ket duwangal daw? When? Nga panagawid mo nga masapa dito'y balay. Nga ipakita kini Joy. Nga ipatpatag na. Nga ipatpatag na kami nga kina. Sapahan sumangpet. Mangrugihin to nabigat. Lunes nabigat. Saan ka di? Kat kalpasan to sa kapulo. Kat may kasangapulo. Kat duwang daw. Palubusan kan to. Nawaya kan to. Kaditi unos day nga panawin. Sangapulo kat duwang daw. Na nagsakaklaw na yan. Numakitak tiragsak ti anak ko. Ti anak ta. Nga makita na, ti dati mat lang makita na, nga sweetness ta. Ang karigata mo kumatag pamarang, Rafael. Nga numakit-kita na idi, nga bagbagkatan na. Karkargahan na. No idi, agkukuyog tayo mo, pansumuknal. No idikit mapantay iti mall, nag-shopping, mangal daw. Mapantay paspasyal.
Iti unos lain ti sangapulo ket dua nga aldaw, Rafael. Dadatikid daw ko kin ka. Ipakita mi ti anak ta. Nga ipatpatag nagpailahin. Ipakita mi ti anak ta. Iti kinasweetness ta. Namaragsakan naklaunay na makita tiragsak ni Joy. Mabaling ka di. Mabaling ka di nga patgam dahil tanikid daw ko. Sakbay nga maitad kan ka. Nga ipaay kunton ti maminpinsan nga wayawayam. Manong name isangkon ngayon tuloy nagimpake. Tinawagak ni Karen. Hello, sweetheart. Hello. Umay kan? Nakaimpake kan? Nakapagpakada kan? Adakit kidawan na asawak. Adakit kidawan na? Kumidkid daw ti sangapulo ket duwangal daw. Nga aramidak ti dati nga aramidak. Kidi, iba't patig ko pala ni Suna. Para malain ti pakaragsakan ti anak mi. Nga pamarangak, iba't patig ko pala ti inana, ket makitkita ni Joy. Ket siyempre maragsakan ti ubing. Kalpasan ti sangapulo ket duwangal daw. Itananton kanyak ti waywaya. Santo siguro nga na rigat nga agpirma isunat anwa daya panaka annulment, di ba? May kasar kanto. O na, sangapulo ket duwangal daw laing, sweetheart. Nga saan ka nga gawawid dito apartment? Mabaling kumat nga ako. Umay idaras no, kasta nga bupirong agawid da. Idaras, glugukan, mangidardaras lotan, basta dumagas ka, idaras mo lotan sa kagawid. Di namin pinas latan no, diretso latan nga runin. Sangapulo ket duwamit lang aldaw. Sige, bayad ka? Sige, okay lang. Sangapulo ket dula ingal daw, tikit kiduan na, why not? Kuka kanton. Kuka kanton kalpasan ti sangapulo ket dua nga aldaw, sweetheart. Sige, patgam ka asawam. Tapno laeng adaragsak ti anak mo nga panawam. Manong name kasta ho na itiragsak. Nilagring inibagak. Napatgak. Tigid daw na. Thank you. Thank you, Rafael. Kinunanak at imarako. Napag-isumat nga sumangpet manong name ni Joy. Adante anak ta. Nakita na nga ara-ara ko pekte na. Uno agit inarakop kami. Daddy! Adakan, Daddy! Wow! Kinararakop. Agin inarakop kayo pa ni Mami. Imarakop mat kada kami ni Joy, manong. Kat makitak tiragsak na asawa. Kabotam muna na talagang naragsak ti anak mo. Daddy! Anak. Kanahin kanton nga masapang nga gawid, ha? Uy, anak. Peso? Uwin. No, ayat mo, agad adapela oras. Lunes numigat, inak naman ng trabaho. Yung madamat ka oras. Ika, nagrubatan ta ka. Intag dinner. Mangan si restaurant? Oh, yes. Gamat na nagrubatan ni sweetheart. Nato sweetheart ko. Nagrubatan. Oy, kinis na ni maming ko. Kismet na natin ko, mami. Hala, intang ano din nagpurubat. Katang karubatan ni Daddy. Mabait lang, Daddy, ha? Agrubat kam kini Mami. When manong name para man laeng iti anak ko, iti anak mi. Akas ko na ni Karen, sangapulo ket dulaing ngal daw. Okay lang.
Idin to ta, tungpal biyag ton nga kukuha ka kunana. So, ginaramid ko mo iti imatang manunemi ni Joy. Kapang kami ti restaurant, agpalinak man nga very gentleman iti asawa. At ibayek, nang runakit ni, mas kakapsut. Kakapsut ka? No, kawan. Ano kakapsut? Kaduktot mga napigsaan. Manong nemi, diyak pinapupuutan, kakabayatan ng mangmangan kami kat sinubuwak ti asawa. Yes! Wow! Wow! How sweet naman! Siya mo ti subuang mo dati. Awan subuang kay nga gina. Agserbiak ka na kay nga gina. Kastoy kumakang kanayon dati. Huwan anak, kastoy nga talaga akang kanayon. Yes! Yes! I'm very happy. Joy nga talaga tinagang ko. Iso nga, I'm very joy. Ngam kada di nga rabi nga panagkaidami ti asawak man. Awan urge ko. Nagkaidakam lang. Kalpasan day ta, anong naming, kabigatan na, jay. Diya ka mo, no, apay ngayon mo, unang nakariing ti anak mi. Kaya drumar kami ti silid mi, adan, Daddy, Mami, good morning. Ay, good morning, anak. Bagkati ko ni Mami. Dati no kang bagbagkatam, nakasisit kayo. Kaya no kayat mo kat oray tanalagaan mo ni Mami. Di, bagkatan ka nga dua. Ay, sige nga ron. Sige, bagkatan na kami nga dua ni Mami ha. Sige, umay akon. Siyempre, kumapatmet ti asawak man. Nagasmat kakapad din ako. Naragsak kam to manong nemi nga mangmigat. Kararamidan mo ti asawak ti dati nga raramidan na idi nga tulungan na nga grubuat. Sa dagto itulod iyan ti kotse manong nemi. Kisek tumot nilagring. Bye honey, sweetheart. Bye baby, daddy. Sa paham ta gawid honey. Masapag ang gawid. Paspasungatan ta kanto kini mami ati Di pasarubong ko to. Uy, pasarubong yung atuwa kini mami. Ito pisina. Imasadig man ni Lando. Ana, nagdan na kayo? Haan? Saan ko yung tuloy? Ana? Very good. Ito sa nga pulog at duwangal daw. Ano tikit mo sa man? Hindi ko makalman na talaga nga panawakidan. Teneran ranapin awan Joy. Ngayon, kinid daw na siya. Sa nga pulog at duwangal daw na. Kidawek. Sakan to ikanan tinanaing waya-waya. Kahit na lang yung maipakita, nga subliak di dati-dati nga sweetness ko keng kuhan natapno. Maimatangan ti anak mi, kahit naragsak ti anak mi. Rinugyamin di kalman. Napangkam nag-restaurant. Te bigat, binagbagkat ko idang nga gina. Kahit, siyempre, naragsak ti anak mi. Ti asawam ngay, naragsak siyempre. Sa nga pula ket duwangal daw? Nagkatawa ka. Nalaing di asawa ma. Ay nilakit mo sawan. Basta, nalaing di asawa. Nalaing at ikanak ti waya-waya kalpasan sa kapula ket duwangal daw. Kumon. Ket sabi ko ma friend. Sabi ko ma, tasaan mong ituloy nga panawan dagiti aginam. Kasta nga ta? Sapay ko ma, tasaan nga matuloy nga panawam dagiti aginam kunana. Gapot sa amot nga mga istorbo ni Karen, manunemi, diretsuleta nga aldaw, Lunes, Martes, Merkules, Sabado, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. May kanem nga aldawan, naguduan sa nga pulgat dua nga aldaw. Sabado, manong nemi, napangkam nagpipiknik, nagpaspasyar, nagshopping, nakapimpintas manong nemi, tilangin-langin mi nga talo. Kaslakam na nagsubli manong nemi ti dati.
Wan, Domingo, kasjamat manen. Lunes, sabali man nga lunes, sabali man nga lawas. Yung saan kang pa nga nag-sex, nagkadakam lang. Imiti may isa kang pulo, may kasang pulo nga aldaw, may kasang pulo nga rabii, manunemi. Tsak napuputan, ninarakop ko ti asawa. Rafael. May kamano na ito yung nga rabii. May kasang pulo ko. Dulayan nga daw, Rafael. Lagring. Rafael. Rafael. Inagkak ti asawak. Manong nemi. Sangapulo nga minen nga napunwanak. Napampenanak. So nga, i-ready nga rabi manong nemi. Ikarkarigatan ti asawak kabalbalsen dagiti arakop kinagikukin ko na. At na napasamak mi ti ready nga rabi manong nemi. Ipidwak kumangem. Good night, Start. Nagapsod ka. Nagpapigsak to. Tanong mo ulit tumanin. Habang namin. Uwan. Nakaragsakat. Nakaragsakat. Kinagyam-yaman na ken ka, Rafael. Dulaingan nga daw. Dulaingan nga rabi. May kadua. May kasangapulo ket maysa nga aldaw nga no. Kadedi manin nga rabi, nag-sex kami manin ti asawa. Ket iti may kasangapulo ket dua nga aldaw. Sabado na di manong nemi. Maudin nga daw, Rafael. Maudin nga daw. Gat kahit ko. Narumwar tayo manin. Ito da ito nga bigat. Intay. Aglans. Naglans kami manong nemi. Gat mariknak ti ragsak. Ti asawak. Ken ti anak ko. Na nagtultuloy na nga ragsak. No kasunod ragsak na ka naging napalpalabas ng aldaw. Iti na itang sangapulo ket duwang aldaw. Isla na isang sangayin ti ragsak da. Manong nemi. Iti na itang aldaw. Hindi makaawid kami, manong nemi, nagpakada ak ti asawa. Ito pa na. Samon ng orahin ti. Kompleto nga 24 hours, dito nga daw. Ako ba ditugod na gitarwata ka? Sige. Mapamoy pa kamo keng kuhana. Nanalpasin sa nga pulo kit duwangal daw. Sige. Agawit ak tumitlan. Agawit ak tumitlan. Saan ko tinatawagan ni Karen manong nemi kad idiloktan na tiri daw. Rafael? Ay, igadarwatem. Oo ba timik? Di ba tumbigat kumapay lang timakompletong sangapulo ket duwangal daw? Dito hindi may kasangapulo ket duwangal daw. Imayak. Tapnay pakamok kang Ano yan?
San ko gaya makabaylan nga panawan ti asawa. What? Nagbalbaliwan ti riknam? Ito sa nga pulukit duwangal daw. Ngawan ti sabali nga naramid mi. No din ang pasubli. Iti kinailailo mi. Nga kaslay di damo ni ayat kada kami. I'm sorry, Karen. Nakunak man nga nagsublin ti panagahit ko ti asawak. Nagsublin ti dating nga urge ko kengkwana. Kat saan ako nakayat kasta? I'm sorry. Naguruurayak. Inuruuri ko ti sangapulo kat dungal daw. Hanggang dinis dusurbo, kalpasan na, umay katap na ibaga mong nga saan nga matulot ti panagdanata. Amo kamawatan na. Nawais mo di asawa man niya. Kinid daw na naijay tapno mapasublim ti dati nga panagayat mo kayong kuwana. Ito sa nga pulag at duwangal daw. Mabalin. I'm sorry, Karen. Okay. Anangarat mabalin ko, nasa nakbatan nga lab. Labong ba't gaya mga natin, asawam. Abay, nagsublim ti kinapindas na? Napindas sa pamagina? San met? Ang saritak to nga na siya, ti suma. Tapno alas to, panagsubli ti dating pamagina. Mabaybayan na siguro ti pagina. Ti kahit kukit. Siya to mismo ti mapan mang padoktor kang kuhana. Okay. Awang nga rodin nas kan pa nga bagsalitaan ta. Irobot ko nga rodin da kiti arwatak. Tapanawa kong dati ang apartment. Makamuha na makisarita ka dati aking kuha. Bayadam latan dati diretsong hampay na bayadan nga bulan. Manong nemi sanak pa lang nga nagkawid. Napanunod ko manong nemi ti mapan nag-shopping. Igatangak terwaten dagiti agina. Ken regalo iti asawa. Hindi mo gustuhan na. Ken regalo iti anak ko. Andak ti kastagon dahoy manong nemi dagring ti cellphone ko. Saan mo't nga nakapunbok? Kapag nga ta. Hello? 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 Rafael? O, siya ni Rafael. So na to eh. Ninanam nga Esther dito eh. Tika rubayo. Abe nana. Adadagas ko mapaspasamak ni balayo. Agawid ka kuman. Hala? Ano nga dagas mapaspasamak ka kunayo? Nakalakmat namin tarawangan nyo. Tigait yun. Pagkunan nyo karadadak sa papasamak. Kastaon iti sang-sangit na anak yo. Ni Joy. Pukpuk kawami nga di mo't mangikas kaso. Ilukat mo ti gate. Nakarakip mo ti ridaw. Tatawa yo. Sige nga ron. Sige ron na natagawid akon. Agawid akon. Manang Naimi. Hindi pa nagal-alistok jak na ni. Hindi makatano na ako ni balay manong Naimi agabot umat mangilukat iti gate. Nala kong ti tulbek linuktak ti gate manong Naimi nagdradradso ako ni ti balay ti ridaw nakalak ti ridaw. Tinutulbagak pa lang imang mangikunti sang sangit ti anak ko. Joy! Joy! Anda ako na nak! Mabidlain! Joy! Joy! Adada iti uneg ti kwartumi manong Naimi linuktak ti ridaw. Arakupen ti anak ko ti inana. Nga nakain dati inana. Abay, napasama. Ano? Indani, awanan ni mami. Anan nga umangangin. Saan nga gununi? Hala. Nagring. Natayin ni mami dati. Itay pala pukpuk kawang ka. Natayin ni mami.
Sa mundo na ito'y panganatay. Nagayamak pa lang manong name iti ambulansya na parbarin ko na nung agbiyak pa iti asawa. Imyada kami ti ospital manong name declare dan nga dead on arrival. Ano mundo na ito'y? Sana mundo na ito'y? Sana mundo na ito'y? Manong name kislak mulat na umingag tamtamugan. Pinanawak latan ni Choy Jabalay. Nagpakaasyak ka na iti karuma mi. Na makikit-kita natin anak ko. Diyan ka mo nung asano nga nadamag manong name nila ang ti amin katimay dito hospital. Partner, kumpadre, ano ay kasangapulo kat duwa itangal daw. Inalawak na kiti agina, tanapanak nagpakada ko mga kinikaren. Imbagak kang kuha na nga tsak kabaylan nga palawan na kiti agina. Kamuto nagsublinti pa nagayat ko iti asawak. Ibakastay mo din na pasama. Inakan na ko, di namin pinsan nga waya-waya ti asawak. Manamin pinsan nga waya-waya tintan na kabutawanan ni Lagring. Pagawanan lang, Lagring. Doktor marong name iti masinag kaniyak. Kada kami kinilanto. Sika kanita asawa ni Lagring? Uwan, doktor. Saan ka di apulos ng pundukin ka at asawa? Di ka sasaan na. Doktor. Adaan tinakana nga sakit di asawa. Cancer. No. Damdamagit kang kuhanan no ka doktorawang ko na no mampay madmadlaw kumut-kutong. Kada ito hindi alaw. Nga na ikadengan nga talaga. Nga pa nakatay na. Oreno, naragsak ti asawam. Naipayam ti ragsak. Amuyo ko malang ito istorya, doktor. Ewan ti sa balay nga, ramidem. No di bangawat ti kinapod na. Kad nasiyat launay no, naragsak ti asawam sakbay nga pimusay. Uwan, doktor. Sa nga pulo ket dua nga aldaw nga naragsak kami. Naragsak kami ti asawa kag raman ti anak mi. Babayan ti tulong ni Lando manong nemi na asikaso ti bangkay ti asawa. Kad dumteng tungid ating danton dito balay, iti kabigatan na. Nag-awid ako dito balay manong nemi kat nararakop ko ti anak ko. Puntaan di sa dinuntayan ni Mami. Anak, gawarin ni Mami. Pinanawan na tan ni Mami. Ada sakit ni Mami. Ada sakit na. Nga nakaana nga saanin nga magasan anak. Kad nakaikadingan nga talaga. Nga di na ito nga aldaw. Pinsubli natin. Pabulod niya po. Diyos kang piyak na. Nakaanumpi nga naragsak na yun nga talo.
Nagaanuping nga nagaragraksak tayo, Daddy. Nagaanuping nga kang kanayon kan nga masapang nga gawid. Nagaanuping nga kukuyag tayo nga mapanag-shopping, mapantay di mall, mapantay paspasyar, mapantay mismisa. Nagaanuping nga nakaragraksak tayo. Nisumatan di kaawanin ni Mami. Napaturog ko ti anak ko manong nemi. Ngiri sumrekak, iti selad mi nga agasawa. Iti nagbuksutan na. Hindi na makita nga papel nga naika, naiparabaw, iti tokador. Pinitot ko. Surat. Naudi nga surat ti asawak manong. Binasak. Kain ka, Rafael. Agyaman na. Iti sa nga pulok at duwangal daw. Ngayon pahay mo kada kami nga kina. Agyaman na tabinadgam tikid daw ko. Sakbay nga maikan ka. Tinananay nga waya-waya. Pagkawanin na, kadagiti nagkurkurangak ka. Pagkawanin na, tisahan ko nga panagpudno, nga dahanak iti nakana nga sakit. Gada ita tiga po na no apay, nga kunam nga nabaybay aktibag. Nga dahi tiga po na no apay, nga napukaw. Napukaw mo, ti panagayat mo kadiak. Nga dahi tiga po na no apay, nga nakasapul ka ti sabali. Nga pakarik na hamit ti ragsak. Pakawanan na no, nakabasulak man ti panaglimad ko ken ka. Diyak ngamin kayat, nga maamuam ti pudno. Ket mairaman ka madandanagan. Tati kayat ko, sakbay nga maminpinsan, nga kan katiwaya-waya. Sakbay nga ikadam ko dagiti mataktiag na nayon. Ket mariknak ti ragsak, nga ipaay mo. Ket sa nga pulo ket duwang aldaw nga impaay mo dayta kada kami nga kina. Agyaman na, pwede sa nga pulo ket duwang aldaw, Rafael. Naragsakak nga pimusay. Umis-ismak nga nagpakada ka na kayo nga gama. Nanaragsakak, sakbay tinituding. Nga palang-palaw kong kada kayo. Panangipaay ko tinananay nga waya-wayam. Saan mo ko makabaybayan ni Joy nga anak ta? Dilawlawag mo ito kumakagkuha na. Tapno alisto na ito nga awaten ti kaawan kon nga inana. Iba't pati ka, Rafael. Awan ti kapatgan no dilayang sika da kayo kini Joy. Ita nga may kasanga pulo ket tuwangal daw. Nekkan ti waya-waya. Waya-waya. Nga isuday ta tikid-kid da kwem. Tapno akragsak ka. Malaw, Nemi. Ad-aldaman ti panagsangsangit kan panagan anong ugo, panagan anong ugo kalbasan nga nabasak ti surat ti asawa. Lagring siyak ti kang runahan nga pakawanem. Pinagin nagkurkurangan ka na kayo nga agapagina. Ang kayo nga panawan. Pinanawang kala iti malayan ta kahit ko ti mapala nagpakala kini Karen.
Kamutin jak maituran ti bang panaw ka na kayo. Kamutin ipat-patag ka. Ipat-patag kayo. Iman niya na ito yung nga nasang patag. Kanya na ito yung nga napasamag. Lagring. Ipat-patag ka. Ipat-patag ka. Yung sa dinuit andayan mo. Habang nga namin pinsan mo nga pinalawan na kami nga agama. Apay. Manong name kabayatan tinakapan na kamansayag ti asawa. Aring nakatyak panawan manong. Handa kamlat na sibay na nasagsaklutak tanak ko. Di gani kakabagyan na. Iso dati may nga nagtitindulong para ti panakaasikaso ti amin. No di na ipalagipan ti panangan mi nga agama. Saan kami nga mangan? Ngam nasken nga biyag kami nga agama. Tapno ti kasta. Kad matungpal tikid daw ti asawak. Nga sangko pa ng baybaya kini Joy. Sa balipay nga panakaibukbuk dagiti luwak manong nemi idaidulin minti bangkay ni Lagring. Nga kastaw na iti iriyak ni Joy nga namabalin na kuma. Kad kan kanayon latta nga makita na ti inana uray no adalaing uray adda iti uneg tilungon uray san na makasarita. Manong nemi nasa unay daydi nga pagteng iti biyak ko iti biyak mi. Ngayon kas iti karik. Saan ko naganten pa nga liputan ti asawa. Uray inikkan na kon tinananay nga waya-waya. Pinadastak pa idingin na lukoy ni Karen manong nemi ngem saanen ko na. Kabotaray ti karik iti asawa. Kunamit ni Lando kanya. Baliktad ka pare. No kaano nga nawayakan, sumut sa mo panangaramid. Idi saan ka nawaya, inaramid mo. Gabot kahit ko. Nagtultuloy nga matungpal ko ti karik iti asawa. Una yan, di ba? Dati kid-kidawam kayong kuhana, waya-wayam. Nananay nga waya-wayam. Kad oray na si biyak kumaindi, kad inikan na kati waya-waya. Haan nga nananay nga waya-waya. Tadalat na isuna. Sigagalot kalat ta. At talagal nga asawa. Ngayon itatanatayan, dahil dati ko na nga nananay nga waya-wayam. Ngayon sa mga nga ramidan. Sana pare. Umwanahin nga ragsak ko ti anak ko. Ti anak ko nga ni Joy. Dua kam latan di balay. Plus di katulong mi. Uray no napintas di katulong yo. Sikamad pare. Awanan ti urge ko. Uray pakitahan nak tinapintas nga babae. Uray nga tain inutan ng ikatenterwatan at sangwanak. Awanin. Natayin di asawam. Natayin matan ti urge mo iti sex. Ibugbuklat na namin na hayat kan panahon ko kini Joy. Ni Joy. Nga pakalaglig pa. Kari di Lagring. Iti pa nang asikasok iti anak ko. Iti pa nang ipatig ko iti anak ko. Kaslamat na ni Lagring. Ti asikasowek. Kan ipatpatig ko. Kan patpatgen. Bahala ka pare. Isong nga uri aging kakaragitoy manong nemi nga balasangan ni Joy. Oy. Balasangan ni Joy. At dapat ikit kundawin ako nga Lagring ti pangawag ko king kuwana. Tanong kasta nga sumangpetak at madatngak anak ko nga muna na nga nagawit manipot ti eskwela. Arakupek. Ako musta ka Lagring? Di daddy. Siyak ng Joy. Ako may boyfriend mo. Yung anak pa yung makiboyfriend daddy. Data matibilid mo. Kaninsuk karek kanin mami. Nung kasta nga mapanak sa umarong kardi kampusan to ngayon ni mami. Pagpagkakin ko na mami, nasing petak, nagagatak, napas na yung kagbasa. Anak pa yung makiboyfriend, mami ko na. Kaya talaga nga pa yung boyfriend. Ampay. O, doon ka arim kanyang daddy, ang tsakayat. Sa akong tala panunutan data daddy.
ito na makapagraduar ka na tantong trabaho, ganito at asawa kon, tito'y kam tungag naed, itisidong mo, tapno, saan da ka apanawan. Tapno di kasta, kat naragsak ka lata, naragsak tayo lata. Wananak, kat kasla dalata ni mamim. Gamot adalata dakila picture na, ni kwadrong picture na salas. Kaya ni mamim di picture na, dalata di silid mi. Talaga nga saan yung kaya tagasawa dan? Sanin. Good. Baka kitaan nga talagang ipatpatig yun ni maming ko. Dahil nga rin, tiba ka saritak, manang naimi, kat thank you, itilaing mo, anang urnos, kalbasangan nakinsen keng kati detalyena. Thank you, manang naimi, itilaing mo nga nang tadbihag, kat sabi ko mata dawat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Ti asawa yo, saan nyo nga suksukatan, o napaspasukutan, ipatigyo ida, kada kuha ipatig isuda, di ba? Halagit nga isuda taglami isa. Ipatig ti asawa, di ba? Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, siyempre, ni Rafael.